Hola a todos, ¿cómo están? Les voy a leer un cuento que se llama Ronquidos. Pertenece a Michael Rosen y Jonathan Langley. Michael Rosen es el escritor, es decir, es el autor, y Jonathan Langley es el ilustrador, que es la persona que hace los dibujos. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido, gato estaba dormido, vaca estaba dormida, oveja estaba dormida, cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos también estaban dormidos. Todo estaba en silencio hasta que... Y gato se despertó, vaca se despertó, oveja se despertó, cerdita se despertó y todos los cerditos también se despertaron. Era tan ruidoso que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¿Qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo gato. Ya sé, dijo vaca. Y vaca se acercó a perro y... ¡Achú! Estornudó en la oreja de perro. Pero no se despertó. Ya sé, dijo oveja. Y oveja se acercó a perro y... ¡Bú! Gritó en la oreja de perro. ¿Qué pasó? Seguía dormido. Ya sé, dijo gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormirnos otra vez. Entonces gato hizo miau y vaca hizo mu, mu y oveja hizo be, be y cerdita hizo ay, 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 ay y todos los cerditos hicieron ay, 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 ay. Pero, ¿qué pasó? Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó. ¡Cocorococó! ¡Cocorococó! Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero gato, y vaca, y oveja, y cerdita y todos los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Así termina nuestro cuento. Preguntas. ¿Cuáles son los personajes de este cuento? ¿Y cuál de ellos ronca y ronca y ronca?